Hello guys, I'm Longi Lazuri. Once again, welcome back to my channel. Aji tu ase koile ami dhan lobole jai ase dei. Etia tu dhan lobole season hoise. Nijor tok kurina kam kura laga tu etu harvest kuribole ase dei. Aji laga din karni ami logote join kurina sob manu bi enjoy kuri lobi. Ami laga kam bi kineka jabole ase. Aji din karni ami dekhai dibole ase koina janai di ase dei. Poila poila baba pra ami ke koi thaka, dunia te alachi kuri thakile na, dunia te bishi dukh pabo. Kiman dukh kurina kam kuribo, iman tak dunia te khushi thakibo pare koina koi dia laga hodai ami etu yad kurina kam kuri thake. Alachi kuri boile tu eneka kiman tak apuni alachi kuri boise, iman tak dukh pabo. Apuni kiman dukh kurina kam kuribo, iman tak apuni dunia te khushi hobo koina koi thaka laga etu yad kurina. Khushi ase koina koi thakile bi ami mon te kitiaba etu ahi kena thak ami kam kuribole mon hoi thake de. Apuni khan bi jodi alachi ase koile tu ami la kotha etu huni loi kena kam kuribole tu alachi na hobo lage koina etu janai di ase. Aji din karni ami kheti te jai na kineka kam kuri jabole ase, ami logote join kuri kena enjoy kuri lobi koina etu kotha bi janai di ase de. Kheti tu dekhi ase, oh, niche te. Etu cox te jai na olop line kurina nodi nishina te ja te kheti ase na, etu ami la kheti ase de. Ami tate jabole ase. Jai kena pungcha piche te hi aro dekhai dibo ami. Etu choto bamboo laga bridge ase. Bamboo laga bridge. Dekhi ase na? Etu ami laga kheti ja laga rasta ase de. Kheti ja laga rasta bi kiman sundor ase. Etia 5 minute nisna jale etia ami laga kheti gusibo. Ekdom khushi para join kuri loi na ami logote, ami laga kheti bi sai sabi. Hey, kheti rasta te scenery tu kiman bhal bhal ase sabi. Etu ase de. Aji sadi bhai, bhoni khan, maiki khan, ami la kheti te ahi ase. Kunba yate ahi ase, etia kunba ahi kena pungcha nai. Aro aha piche te bi kun kun ahi ase, piche te dekhai dibo. Iphane laga, supuri laga, osor laga tu loi khotom hoise etu. Etu jaga tu loi khotom hoise, etia supuri pra niche phane jabole ase aji lobole laga tu. Supuri opor loi khotom hoise. Etia supuri pra niche tak bi loise, hoile bi etia jai kena niche phane ase na. Niche phane etu khan loi nai. Aji etu phane te lobole ase. Aji din te sob manu bi viewers, subscribers, ami logote join kurina enjoy kuri lobi koina etu kotha bi janai di ase de. Sai kena khushi ase koile tu like, share, subscribe kuri dibi. Jodi khushi nai, eku nahoi, dislike kuri dibi. Hello guys, ami khan papi manu hoile bi, ami khan kam sur na hoa age de, etu tin karne Isor ke ashirwad loi na kam hobo lage. Ei karne etia ami khan pratna tu lobole ase de. Ina la tela re nya na tara hasa pe shekale. Santi kanya thalu ejese na koye kona pangsera. Anu kati pangsera tana chunchi. Aldipo hasa le yorona. Hasa nori yanda chale re. Etu khan sob loi jabole ase aji. Etu ami khan laga than lua laga style ase. Than lua laga style bi alag alag ase de. Eneka basket te kati kena hali kena eneka maria la bi ase. Direct tai laga root osor para kati kena uthai kena etu thani uthai kena maria laga alag bi, bosta te hali kena maria laga alag bi ase. Tarka tinta charta kisum ase. Etu para apni khan bi kineka loi, ami khan laga lua style tu etu ase koina etu janai di ase. Etu than lua laga style ami khan Naga khan majo te hoile bi alag alag ase tarka. Eneka basket loi lobo, etu kati kena halibo, phota hoile tu bosta te hali kena loi jai, na hoile ba osor te tu direct jai kena etu para hi jai kena terpal te ulai de etu. Etu piche te mari loi etu. Ekdom khushi para interest para sabole koi di ase. Eneka uthai kena direct hali dibo, maria manu tate ni mari thakibo etu. Mari mari na last te hi jama kurina sapha kurina pukhi jai. Etu last te hi result tu pai jabo. Eneka bosta te hale, basket te kati kena phota hoise koile bosta ani kena eneka bosta te hali kena uthai jai kena terpal te rakhi dibo, tate maribo eneka ami khan. Jodi ami khan laga than lua la style bi khushi ase koile apuni khan bi eneka lobi koina etu bi janai di ase de. Hello guys, etia tu 3 hua ase. Ami khan kiman tak loi ase etu sabi. Etia tu ami khan bhat khabole time bi hua ase. Etia olop bishi te loi ase de ami khan etia. Hey, kunba ephane te loi ase. Kunba ephane te. Oh, kunba opor te ekjon. Oh, opor te ekjon. Oh, tai mari ase tu. Yate duta maiki. Aro jai kena bhat kha time te bi ami khan kinika bhat khabole ase jungle te picnic hisab te, etu bi dekhai dibo. Aro etu hua piche te kinika kam hoi jabole ase, sapha kuria laga, etu piche te cha laga, sob pai jabo de. Ami logote enaka hi join kuri kena etu sai lobole koi di ase ami. Etia tu bhat khabole jai ase de ami khan. 3 hoise. Bhat khabole jai ase. Ei, etia tu niche tak loi jai ase de etia tu. Etia tu bhat khabole ase. Bhat khabole ase de. Thulai lobi de. Thik ase, thik ase. Thulai lobi. Oh, Satni. Aibi, aibi, aibi. Bhat khabo etia tu. Etia tu bhat khaise koile tu hoise tu. Niche tak loi rakhise etia tu. Bhalke khabi de. Etia bhat kha piche te, etia shuru hoise de, etia aro ahina. Etia 1-2 ghanta kura piche te jai jabole ase. Etia tu sam hoise, ami khan kam chuti hoise, etu sapha kurina bukhi jabole ase de. Eneka sapha kuri kena jabole ase de ami khan. Ami khan kineka sapha kuri ase, etu bi sai lobi apni khan bi. Hey. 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 Lasang le bro. Hey.